Hello dosto, hwnkhe chwng tabuk phaisok bai jao ka haino hai. Chini mandai kwchamo chwng tabuk mat swnamlai tongo. Yango hwnkhe pitch rok no nukma khna belai kheno naithok wngkha. Agi oro wahan godrek modrek kahai tongmani. Emni tabuk pura hit wngkha ka. Hwnkhe yango tongo chini iko yango mistri rok tongo, head mistri rok pitch ni. Hwnkhe nukma khna. Hwnkhe yang khoroksa khe to phungni simi phaimani bini yago habo kwrwi kunu bo nangya. Bo achugwi simi tongo. Khe logi simi rwo bo. Twi khongtham ano khogri lengri sika bo twis twiya. Hwnkhe iko yango tei yang oro tak repairing khainai o jaga o. Tei yang rogo tos tongkho. Ko nukma khna. Hwnkhe iko iko oro rogo ladder pader siko. Iko bo tak chwng sap khainai. Pura chwng obo repairing khainai hwnkhe norok o jaga khela rok bo yachagwi thwngbai mano. O jaga khela rok bo choli mano hwnkhe chwng update rwnai norokni bagwi. Jephuru silma thwngo aphuru update rwnai chwng norokno, norok entry fee riwi yachagwi thwngbai mano. Hwnkhe mat bo belai kheno kaham obo jaga hwnkhe old Mandai hinjago. School bo tak sinmo school repairing choli tongo o jaga. Hwnkhe norok nukma khna mat to bwswk kotor centimeter rok le ang naijakliya abo bwswk khe nokno saima khamu. Ekkebare mat khe thik no haiphano oro sudden phaiwi volleyball rok kairi phaikha ekdom ang o bwkha sitra ninda khaio selengo ang borokno. Kaisa thwngma jaga rok hai khaima bagwi. Hwnkhe yango mat extra tong tongo borok yang phano se kaima khamu borokno san thangkhe to kisa kok bejal sama hai kwlaio. Hwnkhe iko tei tamle sanai aswk kok bo rwngjaya ba. Proti bosor no sini khela to cholio match rok ekkebare kaham cholio. Tai wak rok bo rwo chwng o jaga mojo mojo wak rok khela o. Hwnkhe rang bai bo cholio. Hwnkhe motamuti 20 over ni khela khlai rwnai hai hinwi uansugwi tonglaio tai iko. Hwnkhe jephuru khela cholinai aphuru nokno sanai. Hwnkhe kisa pitch rok no tabuk phunukgani ang norokno naidi. Nini ma thangni khe. Down, down, down. Plastic bola hilik bai. Asirwad khaikena. Tamo khlai tong. Omo khe chini mani khoi ha. Omo manthokya langkhano, omo kwchak bo kwkhrang bo kormo bo. Tei haching khe khopjak tongo. Plaster khaima bo baksa bo. Nang nugo. Omo pitch swnamnai ha. Tai por khemano 69. Yang hori koro ro. Hwnkhe chini takhuk bo khlai tongo, mwnai ni khlai o bo khe. Bo samung khlaimani mwnai ni koitan simi samung khlai khe sai khna rwdi. Hai tamoni sa do khe sai khna rwdi. Soitan simi. Soitan simi. Mane obo nwng ha amtwi khlaiwi tam khai bo? Pitch kuthuk aro. Pitch kuthuk aro khangwi chwra bithang na. O tei norok nukha na ha rok bwswk special. Tei yango pitch rok swnammani ko.